Melmi ara yeḥbes umdan astumen s tuzuft? Yella yiwen n ccix n tesdawit, di tesdawit n Westmont di la Californie, d tasdawit tamasiḥit. Yesɛa 84 n ssna di leɛmer-is, yerna mazal-it yesɣaray. Ilaq ad teɣrem ɣef tudert-is. 84 n ssna yerna mazal-it yesɣaray. Yella yesɣaray la sociologie. Yiwet tikkelt, terfed-d yiwet tlemẓit afus-is i wakken ad testeqsi. Ur ẓriɣ ara ɣef wacu yella yesselmad, meɛna nettat testeqsa-t, tenna-yas: "Melmi ara yeḥbes umdan astumen s tuzuft?" Dɣa aselmad-nni amɣar yesɛan 84 n iseggasen, imeyyez, mbeɛd yerra-yas-d s leɛqel: "Ur ẓriɣ ara, meɛna iban ama tɛeddiḍ 84 n ssna akkin." Yeɛni mazal lweqt ɣer zdat. Deg uɣmis n Baltimore Sun, acḥal iseggasen aya di tewriqt tamezwarut, ɣer leḥsab n wakken cfiɣ, ssersen-d yiwen n lexbar d amecṭuḥ ɣef yiwen n urgaz, di leɛmer-is lqern u ɛamayen, yuɣ yiwet n tmeṭṭut yesɛan 99 n ssna. Ayen yessewhamen, azekka-nni kan ufan-ten mmuten di sin deg wusu. Akken kan ɣriɣ ayenni, nniɣ-as: "A Sidi Ṛebbi, ma yella tebɣiḍ ad iyi-tawiḍ, awi-yi akkagi. Acḥal yelha ma yella mmuteɣ akkagi." Bla ccek, amdan yestumun s tuzuft skud mazal-it yedder. Xas akter-iw di leɛmer, yerna nekkini ur meẓẓiyeɣ ara. Akkagi i yebɣa Ṛebbi ad yili wannect-agi.